Urang Minang basilek ndak basingguangan doh, tapi tahu nan manang jaleh nan kalah. Di lahia tagak bajarakan, batin di dalam baku ampek. Kalau lawan marantang kida, ingek-ingek tangan nan suok bamukasuik. Apabilo urang tagak ipiak digantuangnyo kaki sabalah, mako usah tagak alih di muaronyo, badantang pusek kanai tunggik. Tapi agiahkan sandiang badan, umpan jo tapak tangan, urang bapikia mamasuak. Dalam paraturan IPSI, lawan nan rabah dietong kalah. Tapi hati-hati jo silek Minang. Ado kalonyo lawan sangajo marabahkan diri, sabab gerakan di bawah labiah lincah, posisinyo kuat. Ah, silek awak ndak batanago, bana. Pado hakikatnyo bacakak bukan mahadu tanago, tapi mahadu utak. Maandalkan tanago tanpa perhitungan samo sajo jo bunuah diri. Urang bisa mamanfaatkan kakuatan lawan kalau posisinyo mauntuangkan. Kian dareh tanago tibo, tambah gadang sansaro. Makonyo, kakuatan silek Minang talatak di langkah ampek. Ka suok mancari aka, ka kida manjago jarak, ka bulakang manyarah umpan, ka muko langkah mamutuih. Hikmahnyo, sakali urang baniaik jahek, saba. Duo kali nasihati, tigo kali basiap-siap, cukuik ka ampek sosoh, salisiah ndak dicari, batamu pantang elakkan. Jadi kasimpulannyo, dalam falsafah Minang, manyalasaikan sesuatu persoalan bukanlah dengan otot, tapi dengan otak. Kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibaok nak rang saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, ditenggang nagari jan binaso. Anak dipangku. Dalam arti harfiahnyo, si anak manyatu jo diri ayahnyo sacaro tunggal. Kok lari tabao lari, kok jatuah samo taraok. Patah sayok batungkek paruah, nan anak digungguang juo. Antah kok tanah lah tasirah, itu bak kato urang nan tingga. Maknanyo tangguang jawab mutlak jo Tuhan batumbuah tagak. Kemudian, di sampiang mamangku anak, kamanakan dibimbiang pulo. Mambimbiang adolah manuntun tangan urang sambia bajalan. Mukasuiknyo maarahkan ka nan baiak, mambao ka nan bana, manunjuakkan dima lawik nan sati, rantau nan batuah. Nanti, kalau lah tibo di jalan data, kabuik tarang, hujan lah taduah, mako kamanakan dilapeh-lapehkan. Disuruah malangkah surang, diiriangkan dari bulakang, dibari pituah dari jauah. Kini anak lah dipangku, kamanakan lah dibimbiang, mako urang kampuang pun dipatenggangkan. Tenggang adolah kato-kato Minang nan lah di-Indonesiakan. Manuruik arti aslinyo, iyolah kiro-kiro samo jo usaho, perbuatan atau karya macam tu. Indak dapek batenggang, aratinyo buntu sagalo usaho. Mampatenggangkan, mambantu, mananggulangi. Tenggang raso pangartiannyo toleransi. Urang kampuang dipatenggangkan, yaitu usah nak iduik surang. Ciptakan pemerataan sosial. Hilangkan gap antaro si kayo jo si miskin supayo jan timbua keresahan. Keresahan nan manjadi pangka bala gangguan Kamtibmas. Kok tumbuah aua di lereng, agak-i tabiang jan nyo runtuah, bukik jan sampai kapanesan, agiah lalu aia nak tajun. Usah bak sudu-sudu di tapi jalan. Dijambo kanai miangnyo, dijuluak kanai gatahnyo, dipanjek kanai durinyo, kasudahannyo diparun dek urang lalu. Nah, baa pulo caronyo manenggang nagari jan binaso? Tanah sabingkah lah bapunyo, rumpuik sahalai lah bamiliak, tapi malu nan alun babagi. Rimbo dipancang untuak parak, rawang dipetak untuak sawah, tapian lah bauntuak, pandam lah batantu, tapi raso kapantingan basamo punyo urang sanagari. Caro basuku tagak di suku, caro banagari tagak di nagari. Kok malu di ateh, hino di baruah, takajuik di mudiak, tagamang di ilia, mamak di pintu utang, kamanakan di pintu